Grazie a tutti. Guarda quella. Prima che tenevai via. Grazie. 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 Sì, non è vero, non è vero, non è vero. C'è il mio cuore? I wish you would stop doing that. And how do you do that anyway? It's nothing really. We are good. To do this kind of things. I'm an angel. I knew I hit my head. He's still alive, he's still alive. He's still alive. He's still alive. He's still alive, he's still alive. What the hell did he do? He's still alive. What the hell are you doing? Get out of here, fool! Yes, we have a problem. He's still alive. He's still alive. He's still alive, he's still alive. You, your husband. Marito! Marito! How are you? I lost everything for you. I did everything. I gave you everything. I betrayed my nation. I betrayed my nation! And what are you doing? Shut up. Now? So, what? Make one step and I swear I'll shoot you! So, l'agentario mi ha detto che tu hai fatto l'academia? No, è vero. L'agentario mi ha detto che tu hai fatto questo. L'agentario mi ha detto che tu hai fatto? Non provo a lasciare. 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 Ilvergine da tempo. Alla prossima. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.